Alléluia. Le nom de notre Dieu soit béni. Alléluia. Continuons à lui rendre gloire, à lui rendre l'honneur parce que nous sommes vivants. Alléluia. Amen. Nous qui sommes vivants, nous qui avons le souffle de vie, comme notre sœur disait, alléluia, nous avons raison, nous avons sujet à glorifier le Roi des rois, à élever le Dieu tout-puissant. Alors allons lever nos mains ensemble, alléluia. Allons-y, allons-y, allons lever nos mains ensemble et les balancer devant le Seigneur pour le louer, pour l'adorer, pour lui dire combien il est grand, combien il est merveilleux, combien il compte pour nous, combien il nous fait grâce. Alléluia. Exprime ta reconnaissance devant ton Dieu pour ce qu'il est, pour ce qu'il fait. Alléluia. Annou lévé men nou byen wo pou tou sa i fè é pou tou sa i ka kontinyé fè, alléluia, pou nou. Paskè nou la toujou, é sé an gras. Sé gras Bondyé ki fè nou la aprézan, alléluia. Sé gras Bondyé, sé gras Bondyé, alléluia. Alors de tout cœur en ce matin, célébrons et louons l'Éternel, le Dieu tout-puissant, alléluia. Lui qui mérite toute la gloire. Alléluia. Annou lévé, annou lévé men nou byen wo, pou nou ba Bondyé glwa. Pou tou sa i fè pou nou, ki mérité tout glwa. Annou lévé men nou byen wo. Pou nou ba Bondyé glwa. Pou tou sa i fè pou nou, i mérité tout glwa. Wi, annou lévé men nou byen wo. Pou nou ba Bondyé glwa. Pou tou sa i fè pou nou, i mérité tout glwa. Wi, annou lévé men nou, annou lévé men nou byen wo. Pou nou bay Bondyé glwa. Pou tou sa i fè pou nou, i mérité tout glwa, i mérité, i mérité, i mérité, i mérité, i mérité, i mérité. Wi, Bondyé mérité, i mérité, i mérité, i mérité. Annou lévé men nou byen wo, annou lévé men nou byen wo, pou nou ba Bondyé glwa. Pou tou sa i fè pou nou, i mérité tout glwa. Annou lévé men nou byen wo. Pou nou ba Bondyé glwa. Pou tou sa i fè pou nou, i mérité tout glwa, i mérité, i mérité, i mérité tout louwanj. I mérité tout glwa, i mérité, i mérité, i mérité, i mérité, i mérité tout glwa, i mérité tout onè, tout louwanj. Wi, Bondyé mérité, i mérité, i mérité tout glwa. Annou lévé men nou byen wo, annou lévé men nou byen wo, pou nou ba Bondyé glwa. Pou tou sa i fè pou nou, i mérité tout glwa. Wi, annou lévé men nou, annou lévé men nou byen wo, pou nou sélébré Bondyé. Pou tou sa i fè pou nou, i mérité tout glwa. Annou lévé men nou byen wo. Pou nou ba Bondyé glwa. Tout la glwa. la gloire, toute la gloire, tout l'honneur. Alléluia. Il n'y a personne comme lui. Il n'y a personne comme lui. Et il vient. Il vient nous chercher. Il vient dans sa gloire nous chercher afin que nous partions avec lui. Alléluia. Alléluia. Voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant comme le soleil, au son de la trompette. Alors, élevons la voix. Alléluia. Élevons la voix. Alléluia. Pendant que nous sommes là, nous avons cette opportunité de louer le Roi des rois, de célébrer le Seigneur des seigneurs en toute liberté. Alléluia. En toute liberté. Tu as cette chance de pouvoir louer ton Dieu. Tu as cette chance de pouvoir louer ton Dieu. Alléluia. Alors utilise tout ce que Dieu t'a donné, tes mains, tes bras, tes pieds, tes jambes, ta voix, ta tête, tout ce que tu as. Alléluia. Et loue ton Dieu. Célèbre ton Dieu. Alléluia. Car nul n'est comme lui. Nul n'est comme lui. Alléluia. Alléluia. Voici, il vient. Alléluia. Voici, voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant comme le soleil, au son de la trompette, élevez vos voix, c'est l'année du jubilé de la montagne de Sion. Voici, il vient, voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant comme le soleil, au son de la trompette, élevez vos voix, c'est l'année du jubilé de la montagne de... Voici, il vient, voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant comme le soleil, au son de la trompette, élevez vos voix, c'est l'année du jubilé de la montagne de Sion. Voici, il vient, voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant. Au son de la trompette, élevez vos voix, c'est l'année du jubilé de la montagne de Sion. Nul n'est comme toi. Nul n'est comme toi, Jéhovah. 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 Voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant comme le soleil, au son de la trompette, élevez vos voix, c'est l'année du jubilé de la montagne de Sion. Voici, il vient, voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant. Au son de la trompette, élevez vos voix, c'est l'année du jubilé de la montagne de Sion. Nul n'est comme toi, Jéhovah. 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 Voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant comme le soleil, au son. Élevez, c'est l'année de la montagne de Sion. Voici, voici, il vient, voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant comme le soleil, au son de la trompette, élevez vos voix, c'est l'année du jubilé de la montagne de Sion. Voici, il vient, voici, il vient, marchant sur les nuées, brillant. Au son de la trompette, élevez vos voix, c'est l'année du jubilé de la montagne de Sion. Nul n'est comme toi, Jéhovah. Oh, alléluia, sont pour toi, Seigneur. Alléluia. Nous voici, Seigneur, en sacrifice pour toi, Seigneur. Oh, pourvois ton esprit, Seigneur. Pourvois ton feu, Seigneur. Car nous voici en ce matin pour t'adorer, alléluia, pour t'adorer, Éternel. Alors en ce matin, Seigneur, consume-nous avec ton Saint-Esprit, Seigneur. Consume-nous avec ton Saint-Esprit, Seigneur. Remplis-nous encore. Remplis-nous encore. Remplis-nous encore. Remplis-nous encore. Alors que nous te louons, alors que nous t'adorons, Seigneur, alors que nous sommes devant ta face en ce matin, remplis-nous encore, remplis-nous encore, remplis-nous encore, car nous avons besoin de toi, Éternel. Nous avons tant besoin de toi, Jésus. Remplis-nous en ce matin. Alléluia. Si tu pourvois le feu, Seigneur, et nous savons que tu pourvois, nous voici en sacrifice. Alléluia. Alléluia. Il est digne d'être adoré. Alléluia. Il est digne de recevoir la gloire. Alléluia. Seigneur, tu pourvois le feu. Me voici en sacrifice. Tu pourvois ton esprit. Je m'ouvre totalement à toi. Seigneur, tu pourvois, Seigneur, tu pourvois le feu. Me voici en sacrifice devant toi, Seigneur. Tu pourvois ton esprit. Je m'ouvre totalement à toi. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, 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 Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Oh, Seigneur, tu pourvois le feu. Seigneur, tu pourvois le feu. Nous voici, nous voici en sacrifice. Seigneur, envoie ton esprit, tu pourvois ton esprit. Je m'ouvre totalement à toi. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, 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 remplis-moi. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, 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 Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Seigneur, tu pourvois, Seigneur, tu pourvois le feu. Me voici en sacrifice. Tu pourvois ton esprit. Je m'ouvre totalement à toi. Seigneur, tu pourvois ton esprit. Seigneur, tu pourvois le feu. Me voici en sacrifice devant toi, Seigneur. Tu pourvois ton esprit. Je m'ouvre totalement. Remplis-moi. toi, jusqu'à ce que je dévore, jusqu'à ce que je dévore. Remplis-moi, remplis-moi, Seigneur, je veux plus. Jusqu'à ce que je dévore, jusqu'à ce que je dévore. Oh, remplis-moi, remplis-moi, Seigneur, je veux plus de toi. Jusqu'à ce que je dévore, jusqu'à ce que je dévore. Oh, remplis-moi, remplis-moi, Seigneur. Je veux plus de toi. Jusqu'à ce que je dévore. Oh, remplis-moi. Je veux plus de toi. que je dévore. Remplis-moi, Seigneur, je veux plus de toi, jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Oui, remplis-nous, remplis-moi. Je veux plus de toi, c'est ma prière, Seigneur. Jusqu'à ce qu'on déborde de toi. Oh, remplis-moi. Je veux plus de toi, jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi. Je veux plus de toi, jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Alléluia. Oh Seigneur, nous voulons déborder de toi. Nous voulons plus de toi. Nous voulons plus de toi. Nous voulons plus de toi. Plus de toi. Plus de toi. Plus de toi. Oh Saint-Esprit, remplis-nous. Oh Saint-Esprit. Alléluia. Jusqu'à ce que je Oh, remplis-nous. Oh, remplis-nous. Je veux plus de toi, Jésus. Je veux plus de toi. Oui, remplis-moi. Oh, je veux plus de toi. Seigneur, je veux plus de toi. Seigneur, je veux plus de toi. Seigneur, je veux plus de toi. Oh, remplis, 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 remplis. Remplis-nous, Seigneur. Remplis-nous, Seigneur. Remplis-nous, Seigneur. Oh, remplis-nous. Je veux plus de toi. Jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-nous, remplis-moi. Je veux plus de toi, jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi. Je veux plus, Seigneur. Jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi. Je veux plus de toi, jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi. Je veux plus, Seigneur. Je veux plus de toi. Oh, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi. J'ai tant besoin de toi. Je veux plus de toi. Jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Je veux plus de toi, Seigneur. Oh Saint-Esprit, oui, remplis, remplis, remplis. Je veux plus de toi. Jusqu'à ce que je déborde. Jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi. Seigneur, je ne suis pas rassasiée. Je ne suis pas rassasiée. Je veux plus de toi. Je veux plus de toi. Oh, remplis, remplis, remplis. Je veux plus de toi. Je veux plus de toi. Oh, remplis-moi. que je t'aie. Remplis, remplis. Jusqu'à ce que je dévore, jusqu'à ce que je déborde. Alléluia. Oh, remplis-nous, Seigneur. Loué soit ton Saint-Nom. Élevé soit ton Saint-Nom. Glorifié soit ton Saint-Nom, Éternel. Car tu es saint. Alléluia. Merci pour ton Saint-Esprit. Alléluia. Merci pour ton Saint-Esprit, Jésus. Merci pour le Saint-Esprit que tu as envoyé pour nous. Alléluia. Merci parce que tu nous remplis. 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 Alléluia. Tu nous remplis. Alléluia. Tu nous remplis. Alléluia. Je vais demander à l'ancien Josaphat, est-ce qu'il peut venir présenter et prier pour le serviteur qui aura la charge de nous porter la parole en ce matin ? Alléluia. Ne laissez personne, ne laissez quoi que ce soit vous distraire en ce matin. Alléluia. Ne laissez quoi que ce soit, ne laissez personne vous distraire en ce matin, parce que nous avons besoin de cette parole, car sans elle, sans la connaissance, le peuple de Dieu périt. Alléluia. Merci. Annou lévé doubout pou nou priyé. Alléluia. Béni soit l'Éternel. Èske ou pé doubout, manmay-la ? Nou ka prézanté sèvitè de Dié, nou ka priyé ba'y osi. Pè Étènèl, nou béni non'w, kon nou bésé tèt nou an priyè. Pou di'w mèsi pou privilèj ou ban nou, pou nou sa anba son vwa'w. É bon maten-an, nou imilié kò nou pou risivwè semans pawòl ou, Senyè Bondyé, andidan tjè nou, koté nou mété on tjè ki dispozé, kon zòrèy atantif, Papa, pou tann pawòl ou, ou di ki lèspri é ki lavi. Ou di latè èk syèl kay pasé, mé pawòl ou. É Senyè Bondyé, nou ni mank de konésans, pèp-la ka péri. É nou ouvè bon maten-an pou nou risivwè an dirèksyon an sa ou ni pou di pou nou, Papa, koté sé pa senpleman pou nou tann li, Papa, dé oditè obliyé, Papa, mé moun ki kay tann pawòl ou, kay mété'y an pratik. Bon maten-an, Papa Bondyé, nou priyé pou dirèksyon di Sentèspri èk pwisans ou ki ja anlè sèvitè ou. Papa Bondyé, ki kay kondwi an dirèksyon èk pawòl-la, Papa Bondyé, koté pawòl ou kay mennen, Papa Bondyé, lavi. Pawòl ou kay mennen da gérizon. Pawòl ou kay mennen, Papa Bondyé, éklèsisman. Pawòl ou kay mennen sajès. Pawòl ou, Papa Bondyé, kay rinouvlé ich ou, Papa Bondyé, an on domèn pli wo. Pawòl ou, Senyè Bondyé, kay mennen rèstorasyon. Pawòl ou kay di mennen limyè, Papa Bondyé, koté ki ni ténèb. Pawòl ou, Senyè Bondyé, kay mennen lapé koté ki ni dézòd. Papa, pawòl ou kay touché moun bon maten-an, Senyè Bondyé, kay transfòmé nonm avèk fanm andidan plas-la bon maten-an. Papa, pawòl ou kay mennen sali. Kay mennen, Senyè Bondyé, délivrans. An non de Jézi. Papa, nou priyé. An non de Jézi. Nou priyé. Amèn. Nou di'w mèsi. Alléluia. Nou ka prézanté'w Pastè Jean Luthé, Bondyé béni'w. Amèn. Wi. Ben, bonjou frè épi sè, zòt ka byen tann. Vwala. Alò, man ka kité zòt ranjé byen son-an pou lè i ka sòti anlè vidéo-a, pou i ka sòti byen, byen, pou son-an ka sòti byen. Pou yo ni anvi ka kouté. Ében, nou kontan bonmaten-an kè nou ka twouvé nou isi-a. É kon nou ka toujou di, sé an ti moman ki ka fè nou anpil dibyen. Nou pé pa pasé andéwò di sa, i ka fè nou dibyen. É sé lévolisyon ki mété'y konsa, piskè avan sé té égliz dè mézon ki té ni. Mé épi lévolisyon, tout bagay chanjé. Ou sa ni sèten évolisyon ki pa bon, mé ni adan ki bon. Alò, i ka fè nou dibyen, nou ka adapté kò nou. Bonmaten-an, nou kay ansanm fè an ti vwayaj adan Nouvo Tèstaman-an. Nou kay gadé an Ébré kisa i ka di nou konsènan lafwa. Chapit 11 lan, tout moun ka palé di sa diféraman, yo ka palé diféran mannyè, mé omwen yo ka di sa pou yo di a, pou yo éséyé fè nou konprann. Épi pou yo éséyé fè kò yo konprann osi, épi pou yo ka di sa yo viv. Adan chapit 11 lan, si ou ja twouvé'y, nou kay démaré, é si ou poko twouvé'y, ou kay kouté. Hein ? I ka di'w konsa : La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédée, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. C'est par la foi que nous connaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait de choses visibles. C'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. C'est par la foi qu'il fut déclaré juste, Dieu approuvant ses offrandes, et c'est par elles qu'il parle encore, quoique mort. Nou kay alé tibwen pli lwen, piskè ni anlo pou li. Nou kay pran apati di vèsé 8 la. C'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, obéit et partit pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage, et qu'il partit sans savoir où il allait. C'est par la foi qu'il vint s'établir dans la terre promise, comme dans une terre étrangère, habitant sous des tentes, ainsi qu'Isaac et Jacob, les co-héritiers de la promesse, qu'il attendait la cité qui a de solides fondements, celle dont Dieu est l'architecte et le constructeur. C'est par la foi que Sarah elle-même, malgré son âge avancé, fut rendue capable d'avoir une postérité parce qu'elle crut à la fidélité de celui qui avait fait la promesse. C'est pourquoi d'un seul homme déjà usé de corps naquit une postérité nombreuse, comme les étoiles du ciel, comme le sable qui est sur le bord de la mer et que l'on ne peut compter. Voilà, donc on s'arrête là. Donk, poutji man ka viré anlè'y, lè man analizé kay mwen, man éséyé gadé an ti pé ki mannyè, jistèman, sèten krétyen, sé frè-a épi sé sè-a, yo ka ni difikilté délè a risivwè an bagay yo mandé Bondyé. É analiz-la man fè, sé pa an analiz ki ka mennen adan fòm d'enkrédilité yo ni, mé sé paskè sé an bagay ki asé konplèks pou konprann. É byen souvan, yo ka jijé kò yo, yo ka blamé kò yo, yo ka kritiké kò yo menm. Lè yo douvan an sitiyasyon, yo wè pa ni solisyon, yo ka blamé kò yo kè yo pa ni asé fwa, kè yo pa ka kwè asé, sé paskè yo ka kwè kè yo enkrédil. Yo ka rivé jiska jijé kò yo, jiska dénigré kò yo, paskè yo pa rivé atenn rézilta, épi kon Labib ka di, épi lafwa. Mé tousa, sé pa sa, sé ka bwosé ti tablo-a pou montré jis koté sa ka rivé. É sèten ka rivé tonbé adan an kilpabilité, kè menm lè yo priyé pou an moun ki té malad an fanmi yo ou ich yo, é lè moun-lan rivé désédé, yo ka kilpabilizé kò yo, kè si sé fòt yo, si yo té ni asé fwa, i pa té kay mò. Nou ka tonbé adan anlo déviyasyon, paskè nou pa ka rivé toujou konprann kisa sa ka sinifyé, adan ki sans i ka alé. Mé sa man kay di, Bondyé ni anpil konpasyon, i ka sipòté nou lè nou ka tonbé andidan travè-tala. lè nou ka tonbé adan an dout, nou ka tonbé adan kilpabilité paskè nou pa rivé wè rézilta a sa nou té mandé, sa nou ka atann. É konpasyon Bondyé, i ka alé lwen pou édé nou, pou sézi nou, pou rimennen nou jistèman andidan an réyalité ki nou ka inyoré, nou pa sav. É Bondyé pa ka, pou sa, sa man enmen épi lanmou Bondyé, i pa ka kilpabilizé nou pyès lè nou pa ka rivé kwè. I pa ka rèjté nou lè nou pa ka rivé konprann ki mannyè pou nou manifèsté fwa nou. Sé sa ki fòmidab épi sé nati li, sé lakonpasyon, sé lamizérikòd. É kòm nati li sé konsa, i kay sipòté tout inyorans nou ka tonbé adan'y, é kè nou pa sa konprann, nou pa ka sav. Sa sé fòmidab di i ni an tjè patènèl. É sé konsa, i ka konprann ich li, i ka sipòté ich li, i ka édé ich li konprann. É lè ich li pa ka rivé konprann, i ka fè an mannyè pou i rivé konprann. Sa sé fòmidab. É donk, nou pa ni ayen pou nou kilpabilizé kò nou vizavi di Bondyé. Tout okontrè, Bondyé ka toléré kè nou pa sa konprann. I ka toléré kè nou pa ka rivé kwè kon nou pou kwè. Sé sa, konpasyon. É sé an bon moman, jistèman, pou nou pé édé, mwen pé édé zòt rivé konprann sa mwen konprann, é kè Lèspri Bondyé kay édé zòt konprann sa mwen pa sa konprann, sa mwen pa sa di. Sé, i pi gran pasé mwen, é sé li ki sav ki mannyè zòt ni, zòt ka rézonnen, i kay antré adan antandman zòt pou édé zòt konprann. Sa sé an bèl bagay. É malgré tout konésans-tala, tout inyorans-tala, i ni an senplisité. Mwen di ba'w jis an ti kout anèkdòt. I ni lontan, lontan, é an senp lapriyè mwen fè, mwen pa rété ka prédjé pandan 2 jou, mwen pa rété ka prédjé anlo, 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 anlo. Sa pa matjé pyès koté. Alò, ou sav kouman ka di ti bolonm mwen an, Bondyé bon, i pa ka mandé nou rété ka priyé pandan 3 jou pou an bwèt sadin. É sé pa sa nou mété bagay-la adan sistèm, nou ka rété an jounen ka prédjé pou an ti bwèt sadin. Sé pa, ou sav, sé pa konsa. Sé paskè sé an inyorans ki mété nou la konsa. Alò, mwen rété, mwen di an jou Bondyé, mwen di Bondyé konsa, adan ti lapriyè, senp ti lapriyè, mwen pa fè anlo zafè. Mwen di Bondyé, ban mwen travay, ban mwen travay. Mwen pa mandé travay pou mwen vini rich, mwen pa di ban mwen travay pou mwen péyé dèt mwen, mwen pa menm di sa. Mwen di ban mwen travay pou mwen ni an ti lajan pou mwen pé mété ti ofrann mwen, sé sa mwen di. Wè, mwen fè lapriyè an lòt mannyè. I fè'y dè fason, i vini, sa vini, mwen di sa konsa, mé mwen ka atann sa rivé. An tout senplisité, mwen pa fè twòp démagoji épi kò mwen, mwen pa antré adan pyès twòp traka épi lèspri mwen, mwen di Bondyé sa, é kòm mwen sav Bondyé, i toupwisan, mwen di sa, lè mwen di sa, mwen ka atann sa mwen di la kay fèt. Vini piti a piti, la où témwanyaj-la gran, où siksè-a gran, sé kè mwen ka rivé mété ti ofrann mwen, mwen ka rivé mété ti ofrann mwen alèz. Ou sav, lè mwen ka mété'y, mwen pa ka pansé lè rèstan, kisa mwen kay rété, konbyen ki kay rété, mwen péyé sa, mwen péyé sa. I fè'y dè fason kè mwen pa ni pyès sousi lè mwen ka tiré adan'y pou bay. Sa mwen montré'w. An senp lapriyè, épi pa anlo démagoji. Mwen anni kwè kè i kay fè'y. Paskè mwen sav kè mwen pé pa fè'y, mé li, i kay fè'y. É mwen di'y an bagay, sé pou li i bénéfisyé é mwen tou mwen tiré entérè mwen. Èskè ou ka wè? Donk, bagay-la réyalizé, é mwen ka santi mwen alèz, mwen pa ni pyès sousi pa dèyè, si mwen kay mété'y. Mé an menm tan, mwen kontan mété'y paskè i fè'y, é i fè'y épi rann mwen kontan lè mwen ka mété'y. Ou osi sé konsa. Wè, sa mwen lé montré'w lafwa. Mwen pa pli spirityèl pasé'w. Mwen pa ni plis kalité konésans pasé'w. Senpleman, sé an fwa senp, an bagay ki tou senp, mwen ka anni kwè. Èskè ou ka wè sa mwen lé montré'w? É lè nou ka mété anlo démagoji, kon yo ka di an kréyòl, nou ka mawoté lèspri nou, épi nou pa sav pa ki sans nou ka alé. Lafwa sé an bagay ki senp. Bondyé man mandé'y, sé Bondyé man di sa, si man té di an moun sa, i té ké di mwen chaché plis dyòb. Bon, mé Bondyé pa di mwen sa, sé li i ban mwen, mé i pa ba mwen bagay ki ka fatigé kò mwen, vilaj mwen. Sa mwen di wè, sa man pa pran sa, sa two lou ba mwen. Sa mwen di wè, i ka mété'y douvan mwen, é sa mwen di sav adan kilès man ka chwazi pa rapò a laj mwen. Donk, andidan zafè fwa-a, i ni an kèsyon entèlijans, i ni an kèsyon osi analiz, i ni an kèsyon lojik. Donk, sa ki two wo, man pa ka pran'y. Man ka ba'w an ègzanp. Yo aplé mwen an koté, yo di mwen, ou ni senk kay pou nétwayé. Bon, man di non, paskè vilaj mwen, i ni lajan, mé pétèt man kay pran fè adan'y. Bon, alò sa, wi, sé byen, sé an répons. Mé a mwen di chwazi, tala, fo pa mwen pran'y, man kay izé kò mwen. É ni an lòt piti, menm si sé ti grenn pa ti mòso, man kay pran tala pito. Èskè ou ka wè, adan fwa, i ni an savwa, i ni an kèsyon entèlijans, i ni an kèsyon analiz, épi i ni an sèten lojik, épi bagay-la ka maché tousèl. Ou pa pou konpliké kò'w épi sa. Ou sav, nou konpliké kò nou tèlman konsa, épi nou ka pansé kè lè nou ka konsantré kò nou, nou ké ni lafwa. Sa pa matjé pyès koté. Ou ka mété kò'w adan lo pwoblèm épi sa. Man di sa, épi man anni kwè. Man anni kwè, é man ka alé selon dirèksyon konviksyon man ni. É i ni sa yo ka kriyé pwomès. I ka di'w an Matyé 17:20, « C'est à cause de votre incrédulité, leur dit Jésus. » Paskè lè ou ka di ou pa ni lafwa, ou pa ni asé fwa, ou pa ni anpil fwa, sé ou ki ka pansé konsa. Paskè adan Matyé 17:20, Jézi ka di sé disip-la konsa : « Je vous le dis en vérité, si vous avez de la foi comme un grain de sénévé. » I pa di yo té ni anpil, i pa di yo zòt ni anpil. An ti piti, on ti piti sèlman ou ka ni. I di grain de sénévé. Ou konprann ? Paskè lè ou ka jijé kò'w, a, si ou té ni lafwa, si ou té ni anpil fwa, non, sa pa matjé pyès koté, i pa mandé'w sa. I di'w sé on ti grenn, an ti piti, i di'w grain de sénévé, vous diriez à cette montagne, ou wè, an grain de sénévé douvan an gran montangn, kisa i ka fè ? Alò, i ka di'w transporte-la, elle se transporterait. É i ka di'w, rien ne vous serait impossible. Ayen pa té ké enposib pou ou. I pa di'w si ou té ni anpil fwa, si ou sé an moun ki ka prédi anpil, i di'w ni senpleman an grain de sénévé, an tou piti, an tou piti, épi montangn-lan pli gran pasé'w, mé ou ka di montangn-lan tonbé, i ka tonbé. Alò, ki mannyè sa ka fèt ? Sé poukwa fo pa ou kilpabilizé kò'w, ou pa ni asé fwa, ou pa ni lafwa. Non, sa, mété sa de koté. Baléyé tousa, mété sa de koté, sé an tèt ou sa ka pasé, é sa kay kozé'w pwoblèm. An tou piti ti fwa. Alò, andidan Mak 4:31, nou ka alé kontinyèlman ankò, mé nou ka rivé la nou ka rivé a. I ka di'w, il est semblable à un grain de sénévé qui, lorsqu'on le sème en terre, est la plus petite de toutes les semences qui sont sur la terre. Alò, man lé éséyé déjwé lidé-tala ou ka ni an, lè ou ka di ou pa ni asé fwa, ou pa ni lafwa, ou pa ni an gran fwa. Sé la man lé mennen'w pou sa, pou tiré sa an tèt ou, pou baléyé sa, épi pou ou pa ka kondané kò'w, pou ou pa ka jijé kò'w. I di'w la, sé pli piti sémans-lan ki la. Ò, i ka di'w si ou ni kon grenn sénévé, si ou ni, ou bon. Nou kay kontinyé pou gadé ti pwoblèm-lan ka sòti. É i ka di'w an Mak 4:32, mé, pou dézyèm pati-a, mais lorsqu'il a été semé, il devient de plus grand que tous les légumes et pousse de grandes branches, en sorte que les oiseaux du ciel peuvent habiter sous son ombre. Gadé, i pli piti pasé tout kalté pyébwa ki la, pasé tout simans ki té la, tout semans. Man ka konprann kè si yo ka di'w i piti, sé li ki pli piti, i dwèt pli piti ki an grenn sab. Man ka sipozé. Sé prèsk pétèt a la loup ou ké éséyé wè'y. É tou piti ti grenn sénèvé-tala, i ka fè an pyébwa kè zwazo ka rivé abrité anba'y. I pa di'w fòk ou fò, i pa di'w sa. I di'w, si ou ni an ti piti, an piti, i pa mandé'w ayen dòt, an piti i mandé'w. Épi, i ka di'w, mé i ni an éléman ki ka fè ti fwa-tala, osi piti ki i yé, paskè yo prèsk pa ka wè'y, i ni an bagay ki ka fè alimanté'y. Sé pa lidé nou, sé pa lojik nou. I ni an bagay ki ka alimanté'y. Paskè kòm sé an grenn sénèvé, fòk li ka ni an tè ki ka alé épi'y. I ka di'w an Women 10, 17, ki koté fwa-tala ka vini? Ében, i ka pran nésans, sous li andidan pawòl-la. Romains 10, 17, ainsi la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Lè ti grenn fwa-tala, tou piti ti fwa-tala, ou ka mété'y anlè pawòl-la. Sé anlè pawòl-la, sé pawòl-la ki ka sèvi'y fimyé épi ka fè'y grandi. Bon, ou sa konprann sa man ka di a? Bon, i ka fè'y grandi. Si ou mété'y, ou pa mété'y anlè pawòl, i pa grandi. Si ou mété'y anlè pétèt, man pa sav, il se peut, dépi ou mété'y anlè sa, i pa pousé, i pa pousé. Pa lapenn, i pa pousé. Sa n'a rien. Mé lè ou mété'y anlè pwomès divin, i ka pousé. Si ou mété'y anlè sa dòktè ka di, i pa pousé. Si ou mété'y anlè an dyanostik, i pa pousé. Si ou kay chèché travay, épi ti grenn fwa ou ni an, ou mété'y anlè le nombre de chômeurs ki ni, i pa kay pousé. Sa fè i pa ka pousé. Sé rété ou ké rété bò kay ou. Donk, man ka di an ti mannyè tèlman komik é ki ka fè mwen ri. Bon, sé rété ou ké rété bò kay ou. Mé si ou mété'y anlè an offre d'emploi, i ka pousé. Ou sav, Bondyé fè nou épi an entèlijans, mé si nou té sav kouman Bondyé, mé entèlijan. Si ou mété'y, yo di'w konsa, a, pa ni travay. Sé pa ayen ou ka, épi bagay 19 la, toupatou fèmen. Si ou mété ti grenn sénèvé-tala, ti bout fwa-tala ou ni an, si ou mété'y anlè sa, i pa kay fè ayen ba'w. I kay rété kon ou mété'y la. Mé si ou mété'y anlè la, é Bondyé, é Dieu pourvoira à tous vos besoins, dépi ou mété'y la, ou si, menm si i pran pétèt 2, 3 mwa, i kay pousé. Sa ka dépann nonb de tan i pran, mé ou sav, dépi sé an tè-tala ou mété'y, i ka pousé. Ou ka mété anlè tè, tout moun ka palé, tout moun ka ba tè, tout moun ni mòso tè, mété la, mété, i pa ka pousé, sa pa ka pousé. Mé dépi ou mété'y anlè tè pwomès-la, anlè tè Bib-la, i ka pousé. Sé si i kay pousé. É délè i pé pousé, ou pa menm sav i ka pousé. Mé i kay pousé. Épi, i ka di'w, mé lafwa sé kisa ofèt? Ta di lafwa sé sa, yann di lafwa sé sa. Ou sav tout moun ka ba lafwa an kalité i pa ni. Lafwa, i ka di'w an Ébré, bagay ki trè senp, pa chèché konplikasyon. Ébré 11, 1, i ka di'w lafwa sé an fèm asirans. I pa di'w lafwa sé anlo lapriyè. I di'w lafwa sé an fèm asirans. I pa di'w lafwa sé konnèt tout Labib pa kè. Sé pa sa i di. I di sé an fèm. An bagay ki fèm, an bagay ki pa ka boujé, i pa ka ébranlé. I la, i la, i la. An fèm asirans. Sé an bagay ou ka èspéré. Épi, sé an démonstrasyon di sa ou pa ka wè. Kòm nou ka viv adan an mond, sé konsa i yé. Dépi tou piti, yo aprann nou wè pou kwè. Alò, sa ka abityé nou. Mé lè nou vini, nou ba Bondyé lavi nou, nou ka ni di mal a kwè sa nou pa ka wè. Alò, ki mannyè sa ka fèt? Bondyé ki lentèlijans menm, Bondié ki lasajès menm, i ka fè dé mirak pou ouvè zié nou, pou djéri nou adan tout dout nou grandi épi. Wè, wè. I ka fè dé mirak, i ka fè dé bagay èkstraòdinè, épi chak fwa i fè'y, i ka pansé nou di tout dout, ou sav ou pa sav, nou lé, nou pa lé. Donk, tout sé kalté bagay-tala, nou grandi adan sosiété, sé yenki dout ki ni. É kòm si nou grandi adan'y, épi pétèt adan menm milié familial la, yo pa édiké nou ka kwè, yo édiké nou ka pè tout bagay. Alò, nou grandi konsa, mé lè nou vini, nou kwè an Jézikri, sé prèmié pa nou trapé. Nou ka kwè andidan an Bondié nou pa ka wè. Sa, alò, lè ou ka di ou pa ni lafwa, ou ni lafwa, piske ou ka kwè an Bondié ou pa wè'y. Èske ou ka wè manniè nou ka twonpé kò nou? Nou pa ka wè'y, nou pa janmen wè'y, é nou ka kwè i ka ègzisté. Alò, sa vé di ke nou ni lafwa. Donk, ti grenn sennèvé-tala, sé la i pati, sé dè la i pati o dépa. Ou ka kwè sa ou pa ka wè. Poutji ou ka kwè sa ou pa ka wè? Paske sé pa di nenpòt ki moun yo palé, yo palé di Bondié, sé pou sa ou ka rivé kwè. É piti a piti nou ka rivé, mé si ou pa ni ti grenn sennèvé-tala, ou pa kay pé èt agréyab a li. Adan Ébré 11:6, gadé sa i ka di'w. San ti grenn sennèvé-tala. I pa di'w épi anlo fwa, i di'w sans la foi, il est impossible de lui être agréable. É i ka di'w, i fòk sa moun-lan ki ka apwoché di Bondié a, i fòk li kwè ke Bondié ka ègzisté. Déja, ou ni lafwa paske ou ka kwè ke Bondié ka ègzisté. Ou pétèt pa kay ranvèsé an montangn, mé ou ni ti grenn sennèvé-a ki kay ranvèsé, ki lè ou palé ba montangn-lan ki tonbé. Wè, ou pa oblijé ni anlo. Fò pa ou fè konpliké kò'w épi lafwa. Fò pa ou chèché, fòk ou kosto dan lafwa. Ou pa bizwen, Bondié pa mandé sa. Ou ka senp épi sa ou ni, sé an ti grenn sennèvé, an ti bagay ou ni, épi i kay pousé. I kay pousé. I kay pousé épi lè tan. Épi baz li sé kisa? Ében, baz fwa-a, si mwen pa di'w mwen ka pòté an bagay ba'w, ou pa ka tann mwen. Mé kòm mwen di'w mwen ka pòté an zoranj ba'w, ou ka tann mwen. Sa vé di ke si i ni lafwa, sé ke i ni an pwomès. I ni an moun ki fè nou an pwomès. Dan Jan 15:7, i ka di'w, si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Sa sé pwomès ki la. I ni pwomès paske i ni lafwa. Mé si pa té ni lafwa, pa ni pwomès. Si pwomès pa ni fwa, i ni pwomès. É ni an lòt pwomès dan 1 Jan 3:22, i ka di'w, quel que ce soit que nous demandions, nous le recevons. Kisa ou lé? An chèz? Ou ka mandé an chèz, sé an chèz ou lé, ou ka mandé Bondié an chèz. Fò pa yo mété Bondié a pann adan syèl, épi nou anba. Sé pa konsa i yé. Sé, ou sav, andidan tèt nou, délè sé souvan konsa nou ka wè sa. Bondié pa pann la, Bondié la. Ou pa bizwen chèché'y, i la. I la. Ou ka chèché'y toupatou, ou ka chèché'y an tèt ou, an sèvèl ou, sé pa la i yé. I la. Ou sav, adan légliz tradisyonèl, yo aprann nou wè i anlè, épi nou atè. Sé pou sa, lè ou té rivé douvan sé ti Kris-la, ou ka ajanou'w pou gadé anlè, mé sé pa konsa i yé. An Bib-la, i la. I andidan la, isi-a la. Èske ou ka rivé analizé Bondié la? É lè ou ka di ou pa pèsonn, ou pa sav sa ou ka di a, paske Bondié la. É lè ou ka méprizé kò'w, ou ka méprizé Bondié. I la. Ou ka kwè Bondié la? Ében, i la. I andidan la. I pa fè bri, i pa ni gran zafè. Mé ou sé kay li. Alò, i ka fè'w pwomès. I di'w, quel que soit ce que nous demandions, nous le recevons, parce que nous gardons ses commandements et que nous faisons ce qui lui est agréable. Yonn dé kondision, nou ka gadé koumandman'y épi nou ka fè sa ki agréyab. Sé pito pwomès nou ka gadé aktièlman. É adan Jan 14:13, i ka di'w, et tout ce que vous me demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. É toujou pwomès. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Épi Matthieu 11:22 ka di'w, mais maintenant même, je sais que tout ce que tu demanderas à Dieu, Dieu te l'accordera. Toujou pwomès. Matthieu 21:22 ka di'w, tout ce que vous demandez avec foi par la prière, vous le recevrez. I pa di'w onlo fwa, i di'w la foi par la prière. É Matthieu 18:19 ka di'w, je vous dis encore, si deux d'entre vous s'accordent sur la terre pour demander une chose quelconque, elle leur sera accordée par mon Père qui est dans les cieux. Si i ni pwomès, sé ke i ni an moun ki dèyè sé pwomès-tala. Wi, mwen ka palé kréyòl, mwen, mé misié-a ki la, i ka konprann kréyòl-la, wi. Bon, ès ou sa èspliké sa, paske kòm mwen balansé sa dan kréyòl-la, i ké mawòt si mwen éséyé mété an fransé, mwen kay trapé an démagoji, en. Oké, èskizé mwen, mwen pa té, wi, mwen pé kontinié? Mwen woulé konsa. Bon. Ki ni pwomès, i ni an moun ki a lorijin, ki dèyè tout sé bèl pawòl-tala. Nou ka alé lantman, kon ti tawti. Anten ka rivé. I ni an moun dèyè tousa. Antouka, sé pa ladministrasion ki dèyè'y, paske pa ayen ou ké trapé. Zòt rivé konprann? Mwen di sé pa ladministrasion ki dèyè'y, paske lè yo di yo ké ba'w bagay, ou wè'y ou pa wè'y. Bon. Sé sa. Donk, gadé bien ti anèkdòt-la. La nou si ke kòm i ni an moun dèyè'y, é sé pa nenpòt ki moun ki dèyè'y. Mé fòk ou sav ki moun ki dèyè'y. Ében, moun-lan ki dèyè'y la, sé an moun ki san limit. I ka posédé an pouvwa étènèl. I enpératif pou ou épi mwen ke nou konnèt moun-tala é ke nou sav ki moun. Labib ka palé di'y, ou wè nou ka alé tou lantman, ni pwomès, yo fè pwomès. Wi, aktièlman nou sa, nou ka alé an koté, ni an moun dèyè sé pwomès-la. I ka di'w an Jan 1:12, au commencement était la parole, et la parole était Dieu. Et la parole était avec Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Moun-tala ki fè sé pwomès-tala, ki asé fò, pwisan, ou ka mandé sa ou lé. Ou ka mandé nenpòt kisa ou lé a. I di'w, i ka ba'w li. Ki moun ki dèyè sa? Ében, moun-tala, i sé lavi. É lavi dèyè'y. Moun-tala sé an limiè. É moun-tala pa ni ni koumansman, ni fen. I ni dé moun ki ka monté wo, wo sièl-la, yo lé sav ki moun ki apré sièl-la. Yo pa kay janmen sav paske pa ni moun, pa ni moun, pa ni koumansman, pa ni fen. Yo pa kay twouvé'y. Bondié sé lavi. É lavi, i adan lèspas, i toupatou. É ou pé pa konprann sa. Sa sé an mistè, lòm pa ni dwa konprann li. É Bondié pa ba'y dwa konprann li. Ou sav moun, tout moun ka chèché monté anlè. Ni an wotè Bondyé ka kité yo rivé. Mé ni an wotè i pa ka kité yo rivé, paskè i fè yo désann atè. Ou pa bizwen pè, pa kay ni pyès traka anlè-a, pas ni anlè Bondyé kay fè yo désann atè. Donk, ou pé fè Bondyé konfyans. Bondyé pa kay janmen kité an moun dépasé odèla, pi détwi latè, pi détwi latè antyè. Mwen ka kouté sa mwen pou di a. Paskè lè sé boug-la, dans l'Ancien Testament, yo fè an tou monté, man pa sav épi kisa yo té ka fè. Yo fè'y monté, yo fè'y monté, yo fè'y monté. Lè yo fè'y monté, Bondyé mété yo tout ka palé an lòt lang, èspanyòl, anglé, fransé, tout kalté. Bondyé mété yo tout ka palé an palé yo pa ka konnèt. Bondyé pa kité yo monté pli wo. Alò, mwen ni an gran frè mwen ki té ka di mwen an jou, nou té tou piti, ki koté sé lang-tala sòti? Mwen di, la tour de Babel sa sòti, sé tout sé fransé, èspanyòl, sé la sa sòti. Èskè ou ka wè? Bondyé mété yo dans la confusion. Sé pa méchaman, mé yo té ka alé titak two wo. Ou pa bizwen pè. Tou sa ou ka wè dan lavi-a, Bondyé ka tjenbé kontwòl-la, menm si konsa Bondyé ni kontwòl-la. Ou pa bizwen pè. Moun ka palé di lapokalips, non, ou pa bizwen pè. Rasiré'w, Papa'w konnèt, i ka tjenbé kontwòl-la. I ka kité'w rivé adan wotè. Mé lè ou santi ou ké vini kon dyab-la pou antré an konkirans, épi i ka fè'w désann atè. Ou ka wè, ou analizé byen. Bondyé pèmèt mwen rivé konprann dé bagay, pas ni an lè ou ka mandé kò'w, kisa yo pa kay fè pou ka détwi latè? Non, pa enkyété kò'w, rasiré kò'w. Papa an syèl-la, i ka kontwolé tout ti zafè'y. Èskè ou ka konprann? Ou ni dwa fè avyon volé toupatou. Pa ni pwoblèm. Ou ni dwa fè tou sa. Ou ni dwa voyé ti bout, ti bagay-la ka monté a, ka dépozé anlè Saturne, sa ou yé. Mé lè ou kay dépasé Saturne, ou ka viré désann atè. Dyé ka pwotéjé latè. I sav ki mannyè i ka fè. Bon, i ké ni dé bagay i pé pa, i pa an zoro, i pa an zanbla, mé ni dé koté ou pa kay monté. Ni dé koté ou pa kay alé. Pou ritounen, i ka di'w, moun-tala i étènèl. É Jan 14:6 ka di'w, i ka di Toma konsa, sé mwen lavérité. Sé la mwen té lé vini, ou sav nou ka alé piti, piti, piti. Si ni an pwomès, nou konnèt moun-tala. I ni tèlman atribi kè mwen pé pa sité tout. I ni Étènèl, i ni Jéhovah Jiré, i ni anlo bèl non, i ni anlo non. Mé si non-an pa bèl, i ni an moun a laksyon dèyè chak non. Chak non, i ni an moun an pwisans dèyè'y, é ni an moun ki étènèl dèyè'y. Nou ka rèspèkté'y, nou byen kontan. É nou grandi adan sosyété. Ou alé adan biwo, yo ni papyé-a la. Ou ka mandé papyé-a, yo ka di'w pa ni. Ou sav, adan tout sosyété-a, nou grandi épi yenki moun ki ka manti. Yenki manti épi nou ka vini grandi épi an défòmasyon, nou pa ka ni konfyans ankò. Gadé byen la mwen ka alé adan térapi-a. Épi nou ka déstabilizé, nou pa sa ni konfyans. Paskè adan lavi, sé dan la réyalité, Bondyé ka palé'w di sa, i pa ni vérité, ou pa ka twouvé vérité, sé yenki manti, yo ka manti toupatou, kwa. Koté ou ka alé. É kon ou ka gadé, Bondyé pa ka di lavérité, Bondyé sé lavérité. Nou, imen, nou ka di lavérité, mé nou pa lavérité. Tandi kè Bondyé, i sé lavérité. Lè ou dékouvè, mwen épi mwen, nou dékouvè Bondyé pa ka manti. É Bondyé pa kay sa manti, Bondyé sé lavérité pir. Pa ni mantè, pyès mantè pé pa vini la. Sé lavérité pir. Ou fè Bondyé konfyans. Bondyé pa ka déstabilizé. Sa pa ka ni. Bondyé pa ni pyès défo. Bondyé sé Bondyé, pa ni pèsonn apré'y. Sé li ki Bondyé. Lè yo ka kriyé'w Bondyé, sé an moun ki ayen pa ka dépasé'y. Sa nou kontan, sa mété sa an tèt ou. Ayen pa ka dépasé'y. É kòm i sé lavérité, lè i fè an pwomès, ou pa ni pou douté. É la man ka rivé pou tou piti. Paskè i pa ka manti, é nou rivé twouvé an jou an lavi nou, an moun ki pa ka manti. Sé la konfyans ou ka apiyé. A, i pa manti. Kòm i pa ka manti, mwen sa mwen mandé'y sa, mwen pa ni pyès kalkil pou mwen fè kò mwen. Mwen pa ni pyès dout mwen fè kò mwen, mwen sav i pa ka manti. Kòm i sé lavérité, i di mwen i ka ba mwen chèz-la, i ké ban mwen'y. Mé i pa ka di mwen ki jou i ké ban mwen'y. I pé di mwen ki jou i ké ban mwen'y. I pa enmen matjé dat, sé moun ki ka matjé dat yo, moun ki matjé bagay yo, mé i pa matjé dat. I di man ka ba'w li. Moun ka mété bagay yo an mannyè yo. Mé li, i di'w, si ou mandé an bagay, man ka ba'w li, en. Mentnan, lè i di'w sa, i ni an bagay ki ka pòté an gérizon. Paskè ou sav, i vré. I vré, kòm i vré. Ou sav an bagay ki vré, sé an bagay ki vré. I pa ni pyès mantè dèyè'y, i pa ni pyès kè ou pé, non. Tou sa pa ni pyès sans épi sa. Sé lavérité ka ba'w li. I vré. I di, i ka djéri'w. I pé djéri'w toutswit, kon ou pa oblijé djéri la menm. Mé i di'w, man ka djéri'w. Mentnan, sa ka dépan, sé pa mank dè fwa ou kay ni, i ni dé lè, ou ni dé chimen ka pasé pou rivé adan gérizon-tala. Bon, man pa sa di'w poutji, i ni dé gérizon ka fèt, ben, enstantané. Délè moun-lan pa menm konvèti. Bondyé sav ki mannyè i ka fè'y, poutji i ka fè'y. Mé nou, nou ka kwè, i sé pé kè gérizon-tala i pwogrésif. I sé pé ki enstantané. Mé antouka, i pa ba pèsonn lè, i pa ba pèsonn dat, sé fè i di'w ka fè, sé tout. Alò, sé pou baléyé tou sa nou ni an tèt nou ki ka mété kontradiksyon, ki ka baré chimen nou. An ti manmay ki malad, oubyen an moun ki malad, i sòti anba an déprésyon, oubyen i adan déprésyon. Bondyé, épi sé an moun yo ka anbété anpil, kòm yo ka anbété'y, i ka antré adan déprésyon. Ou menm an ti manmay, lè ou ka mété présyon anlè an ti manmay, afòs mété présyon, i ka antré adan déprésyon, i ka antré adan kalté mannyè, épi i ka vini, i ka ni sa ka kriyé, i ka koumansé ni an doub pèsonalité. Paskè, kòm ou lé kontwolé tout bagay, ou sé ou ki lé kontwolé, kòm ou ka kontwolé, i ka toufé, donk, kòm i ka toufé, i ka pété andidan. Alò, i ka vini, i ka ni an maladi, i ka ni an doub pèsonalité, i ja tèlman satiré kè i ka koumansé pété. Sa man ka di, ou mandé Bondyé djéri'y. Mé pou Bondyé djéri'y, ou ni an bagay pou'w fè, fòk ou pé la épi i ké djéri. Èskè nou ka ri sa, mé sa vré. Afòs, nou ni an moun, i ka bwè alkòl, i tonbé dan lalkòl. Mé si toulé jou ou ka di'y konsa, i ka bwè alkòl, i ka bwè alkòl, i sé an ivwòny, ou sav i ké alé pann kò'y. Mé lè ou arété di'y sa, épi ou ka édé'y, ou ka ni an ti mannyè tou janti, si ou mété jantiyès, i kay glisé adan an anvi gérizon. O, lapriyè, paskè lapriyè sé pa an, mwen toujou di lapriyè sé pa an fo zen, i pa ka fonn. Donk, Ou fè on lapriyè, mé ou ni dé bagay pou ou fè. Ou ni adan dé sitiasion, dé bagay di chimen pou ou antré, pou Bondié, pou gérizon-an pé vini. Si ou ka bwè yenki koka, épi ou ka prédé pou djéri, ou ni gaz. É si ou pa arété koka, ou pa djéri, ou kay mò. Menm si ou prédé, ou ka mò. Donk, wè, lapriyè-a, sé an chimen i ka ouvè pou ni an lot kondwit. Mé lapriyè-a pa ka tiré'w koka, sé ou ki pran désizion pou pa bwè koka ankò. Man pa di pèsonn pa bwè koka, man pa lé yo mété mwen douvan lalwa pou sa. Bon, mé, an di, mé sé konsa. Donk, nou ka palé di gérizon. Bondié ka fè'y, mé nou ni an chimen pou nou fè, pou nou antré adan gérizon-an. Èske ou wè? Mé sé pa sèlman lè nou prédyé nou ka sòti, i ni an lòt bagay pou fè. Alò, kon man té ka di, mé pou sa fèt, i ni an kondision ke nou ka antré adan aktièlman. Lè ou sé yich Bondié, sa ankò pli fasil, ou ka ni aksè a tout gras Bondié. I pé djéri enkonvèti-a mirakilézman, mé si i kontinié ka adan lavanti li, i ka ritounen kon avan. Tandi ke lè i ka di nou an kondision, à tous ceux qui l'ont reçu, qui croient en son nom, gadé bien. Lévanjil, sé pa an ti zafè kon nou ka kwè a. Elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Ki moun ki pé anpéché'w èt yich Bondié? Sé an pouvwa yo Bondié ba'w. An pouvwa ou ka antré adan, ou ka pran, épi ou sé yich Bondié, ki yo lé, ki yo pa lé. Èske ou ka wè? Pèsonn pé pa, sé an pouvwa, ou ni an pouvwa, ében Bondié ba'w an pouvwa, ou ka vini yich Bondié, ki yo lé, ki yo pa lé, ki yo dakò, ki yo pa dakò. Sé an pouvwa ou ni. É ni an lòt vèsè, 2 Korentyen 5, 17, ka di'w, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, sé an moun tou nèf. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. É i ka di'w an Jan 3, 3, en vérité, en vérité, si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. I pa sa wè, i la, mé i pa ka wè, i pa ka rivé wè, i pa né de Lèspri, i pé pa konprann sa ka pasé andidan sièl Bondié, andidan zafè Bondié, i pa sav. Paske i pa adan limiè. Mé lè ou antré, lè ou né dé fwa, prèmié nésans-lan, sé papa'w épi manman'w, papa nou épi manman nou ki ba nou'y. Mé nou né tou mò. Zòt pa swiv, en? Nou né tou mò. Piske lè nou né, nou mò. Piske fòk nou viré né. Donk, lè manman nou épi fè nou, lè nou sòti lopital, nou né, mé douvan Bondié, nou né tou mò. Zòt poko sézi, en? Alò, ou né tou mò, ou pa né krétien. Ou mò, ou né tou mò. Piske ou pa krétien. Ou pa né de nouvo, ou pa konvèti, ou né tou mò. Èske ou ka wè aktièlman? É lè nou vini gran, nou ka pran désizion pou nou viré né. Mé an lòt nésans. Ta sé pa lopital, ta sé la konvèsion. Alò, si pa ni lé dé, nou pa sa trapé bénédiksion Bondié, épi tout fwa nou pé ni. Épi, i ka alé pli lwen. Éphésiens 2, verset 22, i ka di'w, en lui, vous êtes aussi édifiés pour être une habitation de Dieu. Nou sé an abitasion, nou sé an kay. Nou sé an kay. É nou sé yich papa nou, yich manman nou, mé nou sé kay Bondié an menm tan. A, sa bèl, sa. I ka abité la, i ka rété la. É yo mandé'w koté Bondié ka rété, ka di an sièl, non, sé pa li ka rété an sièl-la, sé la i ka rété. Man ouvè lapòt-la, épi man di, vini abité la. Mé lè an moun pa konvèti, Bondyé pa ka rété la, Bondyé ka rété la i yé a. É sé lè i vini, i konvèti, i aksèpté ba Bondyé, fè kité Bondyé rantré an ègzistans li, la Bondyé ka rété la. É si ou pa di'y rantré, i pa ka rantré. I ka rèsté la, ou pé mò si ou lé, i pa ka rantré. Mé lè ou di'y antré, sé sa i ka mandé. Èskè ou ka wè? Ou pa ka wè'y, ou pa sav pa ki mannyè, mé ou ka santi an ti dousè ka antré andidan'w. Sé li ki la. Ou ka santi ou ka chanjé, sé li ki la. Ou ka santi ou ka vini pi émab, sé li ki rantré. Pa chèché konprann, sé konsa i ka fonksyoné. I èspri. Épi la, mwen pa sav pa ki mannyè, mé sé konsa, sé an mirak ki la. É sé an bon mirak. Alò, i ka di'w, fòk ou né dé fwa. Épi, i ka di'w an 1 Korentyen, gadé byen, annou sézi sans-lan. An 1 Corinthiens 3:16, ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu ? Ay, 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 mé sa. Mésyé, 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 vous êtes le temple de Dieu. Bon, ou sav Bondyé pa ka lwé pyès koté. I pa ka lwé pyès koté. La, i pa ni pyès lokasyon ka péyé. Èskè ou konprann? Paskè nou kité'y antré, é sé tanp, non pa tanp an Bondyé ki mò, mé tanp an Bondyé ki vivan. I ka abité an nou. 1 Corinthiens 6:19 ka di'w, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit ? É lè ou ka di konsa ou lèd, sa ou ka fè la alò? Hein? Ou ka di, ou ka méprizé tanp-lan, sé tanp-lan ou ka méprizé lè ou ka di sa, ou ka di man mòch, man mannyè, non, si ou ka méprizé tanp-lan. Non, ou ka méprizé tanp, ou konprann sé kò'w ou ka méprizé, sé tanp-lan ou ka méprizé. Bondyé, i dakò épi'w, i ka aksèpté'w konsa, poutji ou pa ka aksèpté'w konsa? Mé, alò, si ou pa ka aksèpté'w konsa, ou ka fini pa mété'y déwò. I di'w, vous êtes le temple du Saint-Esprit qui est en vous. I pa akoté'w, i pa an Bib-la, i andidan'w, i andidan mwen. Que vous avez reçu de Dieu, é sa ankò pli fò, vous ne vous appartenez point à vous-même. Ou fè ganmé épi kò'w, mé ou pa ta'w, en. Atansyon, ou ta Bondyé. Ou sav nou ka fè anlo chèlèlè épi kò nou, mé nou ta Bondyé. Alò, donk, nou ta Bondyé, épi nou ka rèsté tou janti kon Bondyé, paskè nou sé ta Bondyé, sé pa nenpòt ki moun, ou sé ta Bondyé. É lè yo di'w ou pa pèsonn, poutji ou ka faché? Sé paskè ou pa konprann, ou ta Bondyé. Sa moun-lan di, kité'y di zafè'y, mé ou, ou ta Bondyé. Sé sa i ka wè, i ka di, mé sa Bondyé ka di, i pa ka wè. Sé pa menm bagay-la. Donk, ou ka wè, lévanjil, i ni an pwisans, i ka valorizé lèt imen. Osi dégradé i ka dégradé kò'y, mé lévanjil-la ka mennen'y wè kè i sé an trézò. I ka tiré tout konplèks andidan'y, i ka rèstoré'y, i ka géri'y. É i ka di'w, Women, i ka di'w, si nous sommes héritiers, la i ka ankò pli lwen, Women 8:17, é sé aktyèlman la man ka alé piti a piti, i ka di'w, nous sommes aussi héritiers de Dieu, co-héritiers de Christ, si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Nou ja fè an bon chimen. Nou wè ni an moun ki té ka ba an pwomès. Épi i ni an moun dèyè pwomès-la. É kè nou konnèt moun-lan ki dèyè pwomès-la. La nou bon la. Mé la aktyèlman la nou ka antré an lòt dimansyon. Nou ka chèminé adan an éléman ki ésansyèl. Lafwa ka bazé'y anlè pwomès. É konfyans ka bazé'y anlè fidélité Bondyé. Kòm Bondyé pa ka manti, man ka fè'y konfyans. Zò an moun ka maché adan lannuit san limyè. Mé i ka maché san limyè, mé i ni an konviksyon ki ka dikté'y, sé la pou'y alé, sé la pou'y mété pyé'y. Ki mannyè avyon ka pasé an syèl-la, yo pa ka jwenn? Sa rivé ra, sé trè ra, sa rivé. Yo pa ka jwenn, yonn ka pasé bò lòt. Ou ja wè lè ou monté adan avyon, i ka pati adan jou ouvè konsa. É lè i koumansé pran atitid, ou pa wè ayen, sé yenki adan niaj ou yé. Poutji ou pa ka désann atè di yo konsa, ou pa ka wè klè? É ou ka fè mòso fè-a konfyans, mé ou sav, si ni an pann, yo pa sa arété pou mété an krik anba'y, é ou ka fè'y konfyans. Ou ka kwè adan tou sa ki pann anlè, ki pa ni atè pou dépozé. Donk, ou ka fè konfyans a lojik tout moun. Mé Bondyé ki di lavérité, ou ja aprann fè'y konfyans plis ki yo. Man kay di'w an ti bagay, sav kè tout évolisyon énèji-tala, Bondyé adan sa, Bondyé adan zafè-tala. Man pa pansé yo ka pann konsa, lè konsa, man ka pansé Bondyé ka tjenbé dé bagay. Jan ba kwè sa. Sa sé mwen, sé konsèpsyon mwen ki la. Man ka kwè kè ni an Bondyé, i ka limité lé déga. Mé lòm, i tèlman lògéyé, nou fè sa, sé, a, nou ka monté, ka volé, sa pa vré. Bondyé ka tjenbé san ou wè, sa pa vré. Man ni lidé ni an bagay andè sa, wi. Bon, syantifikman pwouvé. I ka di'w konsa, i kité moun twouvé'y ki pa té ka chèché'y. Donk, i ka pwotéjé moun ki pa byen épi'y. Ou sa konprann sa? Menm si yo ni ganm, menm si yo ka kwè sé Bondyé, i ka pwotéjé yo kanmenm. Paskè nati li sé fè di byen. Èskè ou ka wè jis koté pwisans Bondyé ka alé? Ében, nou ka kontinyé chèminé. I fòk nou fè Bondyé konfyans. É Bondyé ka, ki mannyè i ka édé nou fè'y konfyans? Wè, Bondyé fè an mirak. I ka ranfòsé konfyans nou andidan'y. Èskè ou ka wè? Èskè ou wè mannyè Bondyé ka fè sa? I ka ranfòsé konfyans nou. Lè nou gadé andidan chapit Ébré a 11 lan é vèsé 8 la, i ka di'w konsa, c'est par la foi qu'Abraham partit lors de sa vocation et obéit. Mé gadé byen, i pati pou an koté i pa té konnèt. Frè épi sè, sé sa yo ka kriyé lafwa épi lakonfyans. Ki moun ki di Abraam konsa, lève-toi et quitte ton pays, ta patrie? Sé pa mwen ki di sa. Si sé mwen ki té di sa, i pa té ké menm rété réponn mwen. Mé i sav moun-lan ki di sa, sé pa nenpòt ki moun. La man lé kon fè ou konprann. Pli ou konnèt pwofondè fidélité, pwofondè pwisans Bondyé, pli ou kay maché san ou pa ka wè ayen. Wè, sé sa. Ou sav, dyab-la, man pa palé souvan di, man pa enmen palé di misyé-tala, mé man ka di'w on bagay. I ka mété an tèt ou pou pa konnèt pwofondè Bondyé. Anlo bagay, anlo imajinasyon. Délè i ka menm mété moun anlè chimen'w. A, ou ka di sa kay fèt, an. A, si ou lé kwè, kwè. I ka mété anlo moun. Sé jou-tala i ka mété anlo moun anlè chimen'w. Mé ou, ou sav Bondyé, i abityé ba'w sa, lè ou ka mandé'y. Kontinyé gadé, fè'y konfyans. I toujou ba'w sa ou mandé'y. I pa jen ba'w sa ou ka mandé'y, selon mont-lan ou ni an bra'w la, selon kalandriyé-a yo fè a. Mé i ka fè'y a lè i pou fè'y, é i ka fè'y kanmenm. Ou abityé fonksyoné épi'y, i ka fè'y. I ka fè sa pou ou pé grandi andidan an konfyans ki ka vini stab. É kè pèsonn pé pa ébranlé'w. Menm lè Lisifè vini, ou tann, ou pa kouté. Ou sav. Man kay di'w sa, pou sé èkspéryans. Man ka viv an vi pwofésyonèl. Épi Bondyé, Mwen ka èspliké'w ki manniè sa fèt, an siksè pwofésionèl. I ni an sèten tan, mwen té ka santi sitiasion konsi i té ni an niaj douvan. Fò mwen té goumen, bon goumen, pou mwen té rivé sòti kò mwen dafè. Mé mwen kay di'w ki manniè sa pasé. I ni an lè, mwen santi ayen pa ka baré, mwen ka ni pansé an bagay ki ka fèt. I ni an opozision ki tonbé. Délè sé an opozision ki la, mé ou pa konnèt li. Mé lè i tonbé, alò, kon mwen té ka di an moun, travay ka maché dèyè do mwen, é lajan ka maché douvan mwen. É mwen èspliké'y ki manniè. Paskè mwen pa ka kwè sé mwen ki fò, sé mwen ki entèlijan, ki ka fè tousa. Mwen ka kwè Bondié ka gidé mwen, é mwen ka kité'y mennen mwen. Mwen ka asiz andidan an konfians, éti mwen sav, épi kò mwen menm, mwen pa sa fè ayen tousèl, é mwen ka admèt kè sé li ki ka mennen mwen anlè ti fotèy-la. Ou wè sa yo ka kriyé an ti twotinèt, aktièlman yo fè'y, i pa té avan konsa, yo mété'y élèktrik. Lè ou ba tjè-a bò'y, i ka alé, i ka alé, i ka alé, sèl bagay, fòk ou gadé si pa ni poto douvan'w. Bon. Sé menm manniè nou ka ba tjè adan pwomès-la, épi nou la, nou ka akséléré bénédiksion. I ka alé, nou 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 ka alé. Mé mwen kay di'w ki manniè sa ka fèt. Ou ka santi ou pa ni piès konba ka mennen pou oblijé bagay-la fèt. Ou rivé pèsé, an réyalité, Bondié sé vrèman papa'w, é ou ka viv épi Bondié an tout senplisité. Ou pa ka fè piès démagoji, ou pa ka goumen épi lapriyè, ou pa ka goumen épi dèmann-lan, ou ka ni la ou kwè, papa sé lavérité, i pa manti. Piès moun pa ka manti kon misié, mwen ka kwè sa i ka di mwen an. I di mwen sa, mwen pa ka chèché ba'y montré mont-lan, mwen pa ka chèché ba'y kalandriyé-a, i pa ka fonksioné épi sa. I ka fonksioné épi i ké réponn, sé sa. Èskè ou ka wè? Mé si ou gadé, dépi ki tan ou pa ka travay, si ou gadé anlè kalandriyé, ou kay kozé kò'w pwoblèm. Pa gadé sa. Pa gadé nonb dè tan ou adan ou pa travay. Gadé senpleman, papa di kè i vini, kè i ouvè lapòt. Mwen rété lontan pandan lanné 81 épi dé pwoblèm dè santé. A, man pasé doktè, doktè-a mò, ni adan ki mò, ni adan ki viré vini. Mé, gadé bien, man toujou kwè i ni an chimen ki kay an jou édé mwen konprann ki manniè man kay sòti konsa. Sé pa paskè man ka prédjé anpil man sòti konsa, mé i ka fèt piti a piti, piti a piti, lantman, lantman. Mé lantman, sé mwen ki ka di lantman, adan zafè Bondié pa ni lantman. Sé mwen ki ka viv anlè latè ki ni zafè lantman, pa ni sa. Fò ou rantré an konsèpsion Bondié, pa ni jou, pa ni lè, sé bagay-la ki ka fèt, sé tout. Lè yo aplé Lazare, yo aplé Jézi, Lazare, kanmarad li, té mò. Lè yo raplé'y, Labib ka di'w konsa, i rété 3 jou. Yo té ni an kalandriyé, mé i pa té ni sa, li pa ni sa. I sé Lalfa é Loméga. I pé pa ni mont, i pé pa ni lè, i pé pa ni jou. I sé Lalfa é Loméga. I pa ni toutalè, i pa ni 2 minit, sa pa ka ègzisté. Bondié sé Bondié, sé tout. I ka di'w ka fè an bagay, pa aprann pran kalandriyé-a, pa gadé sa, i kay fè'y. Ou wè, Bondié pa ka fonksioné épi sa lòm kréyé. I pa kont lévolision, mé i pa ka fonksioné épi sa. I ka fonksioné épi lèspri. Poutji adan ka ni la menm, é adan fòk li yo trennen pou yo rivé sòti. I sav ki manniè i ka fè, poutji i ka fè'y konsa. I ni an bagay nou pa sav, mé kon ou ka gadé, konfians, sé an bagay nou pa né épi nou pa abitié. Lè ou tou piti, kan ou ni dé ti kanmarad, ou ka koumansé déja pa ka fè konfians. I ni an jan dè patoloji ou ka antré adan'y, ou pa ka sa ni konfians. Mé lè ou vini a Jézi Kris, sé prèmié bagay i ka fè, i ka koumansé djéri konfians ou. Lè Moyiz rété, i aplé Moyiz, épi Moyiz di konsa, lè man kay alé, yo kay di mwen konsa, sé ki moun ki palé ban mwen? I di konsa, gadé bien. Je m'appelle Je suis. Koté ou wè sa, janmen wè sa dan kalandriyé. Je suis. Yo ka kriyé an moun Je suis? Lè man li sa, man di, mé atann. Non, ni an bagay man pa konprann. Yo ka kriyé Je suis. I toujou le présent, i pa jen le passé. Toujou le présent, je suis. I té di yo konsa, je suis. Mé man ka konprann Moyiz, pi lè Moyiz té alé douvan Izrayèl ki ja soufè, épi di konsa, celui qui m'appelle Je suis. Man ka konprann li. I sav ke i té ké trapé pwoblèm. Dépi tan nou ka soufè, nou adan mizè, manman nou ja mò, papa nou ja mò, ich nou ja mò, nou ka soufè, nou pa ni piès manjé, épi ou ka di nou konsa, celui qui s'appelle Je suis, la ou pran sa? Alò, Bondié, sa Bondié fè, Bondié konprann li. Bondié bay dé èkspéryans. Lè Bondié di konsa, mété lanmen'w andidan chimiz-la. Lè i mété'y, i tiré'y, i wè i ni lalèp. Bondié di, viré mété'y, man kay fè an lòt zafè. Lè i viré tiré'y, i wè lanmen-an bon. Bondié té ka djéri'y andidan mank konfians-la i té ni an. Èskè Bondié, i ni tout bagay an Bib-la, térapi, tout kalté, moun ka palé di Labib konsa, i ni térapi, i ni tout kalté, Bondié konnèt la thérapie de l'homme. Gadé bien, i ni an boug ki té ni an lanmen sèk. Épi, sa tout moun té konnèt li, tout moun ka pasé épi lanmen sèk-la. Lanmen sèk-la, i pa ni mouvman, i pa apann. Ében, lè i rivé, lè boug-la vini, i di'y konsa. Sé la man ka montré'w an stratéji dan la gérizon. I di'y konsa, étends ta main, atann. An boug ja ni an lanmen sèk, douvan tout moun, Bondié, Jézi ka di'y étann lanmen-an. É ou sa, sé pa pou i té vini wont. Lè i di étann lanmen-an, pas i pa té oblijé di étann, i té pé djéri'y konsa. Mé ou sa poutji i di étann lanmen-an, sé mwen ki wè sa konsa, mé i bon kanmenm sa man wè a. I di étann lanmen'w, sé pou i pa té ni piès wont di léta'y. Sé pou i pa té ni piès konplèks di léta'y. Alò, étann li, yo té wè'w konsa, tout moun té ka wè sé konsa ou té yé, tout moun té ka méprizé'w, mé aktièlman, mété'y douvan yo, épi ankò wè ki manniè i ké vini. Èskè ou wè? Konplèks-la ka pati, tout kalté konplèks ka pati, tout wont ka pati, épi douvan tout moun i vini nèf. La, i ka djéri dé fwa. I ka djéri gérizon, é i ka djéri mantalman, i ka djéri sikolojikman. Bagay-la fò. Alò, Bondié ni tout métòd li, lè i ka réponn a an lapriyè. Pa chèché, pa konpliké sa la. Alé, lariviè-a ka désann, alé an sans lariviè-a ka désann. Ou ka batjé épi konfians. Lè yo pran ti Moyiz, lè Farawon té di tjwé moun, manman-an, i pa mandé konsèy pèsonn, paskè yo té kay dézapwouvé'y. I dépozé ti manmay-la andidan an ti pannié, épi i mété'y anlè flèv-la. Madanm-lan té ni an kalté modèl konfians kè pèsonn pa té kay rivé ni. Sa sé té istwa li ki té la. É konfians-tala, sé anlè Bondié. Bondié pa kay kité'y néyé. I sa, man ka dépozé'y ba Bondié. Ou sav, lè ou ni konviksion an Bondié, ou ka kwè tèlman, ou ka kwè tèlman, yo ka jis kwè ou pèd tèt ou. Wi. Paskè moun pa ka rivé kwè'w. Ou ka di sa? Ou ka di sa? O, wi. An jou, mwen ka sonjé, bagay-la té mèg. Ou ja konprann. É madanm mwen di mwen, kisa nou ka fè jòdi-a? Mwen di konsa, mé mwen pa té pèd tèt mwen lè mwen té ka di sa, mwen té bien. Mwen di konsa, mété an kaswòl dlo anlè difé-a. I di mwen, mé poukwa? Mwen di, kòbo-a kay vini bonmaten-an. Mé mwen di sa épi an konviksion. Mwen di, kòbo-a kay vini bonmaten-an, mété an kaswòl dlo anlè difé-a. Mwen ka ri sa, mwen ka sonjé sa jòdi. Épi mwen ni an frè mwen, mwen pa té wè dépi konbien lanné. I ka débatjé épi an lo machandiz. Mé sa pa rivé dé fwa. Ou ka wè, i ni an manniè éti ou ka viv sa. Sé ou ki sav kisa ki kay pasé jòdi-a. I ni an bagay ki pasé jòdi-a, mé man pa fè konsi man pèd tèt mwen, man fè an manniè bien, tou kalm, man di, mais non, non, Dieu va arranger les choses, on va mettre ça, tu vas voir. Mé man té konvenki, man pa anni di sa konsa, piske, de tout fason, dlo-a té kay fin anlè difé-a, si man té di sa konsa. Mé rézilta-a vini, man té ka kwè, i la. An lòt fwa, nou té ni, sé té an sèl zé ki té ni. Sa ki lontan, pa aktièlman sa ka fèt, en. Lè nou kasé zé-a, nou wè dé jòn adan'y. Ou ni dé bagay tou, é chèché konprann. Nou ka anbarasé kò nou épi twòp dégé. Ou épi mwen, pétèt dépi lè nou tou piti, nou ka viv adan an mouvman éti ki anlè kò-a kay mandé nou kont. Koumansé dabò, épi sa man ka di'w la, pa gadé lanné ki ka pasé pou pansé ou kay bon. Sa, ni dé bagay ka vini an tèt nou délè. Ka fè 3 an, ka fè 5 an, 20 an, ou pa wè bagay-la. Non. Bondié pa konnèt zafè lanné, Bondié pa konnèt zafè lanné, pa konnèt kalandriyé. Donk, konnèt sé lavi. I di'w, en elle était la vie, i pa di'w en elle était l'heure. I pa di'w en elle était l'année. I di'w la vie. Pa té ni kalandriyé. I té ni sizyèm è, bagay konsa, mé pa té ni kalandriyé. Mentnan, kalandriyé-a, si ou ka priyé selon kalandriyé-a, ou ké pran fè. Sé lafwa é la konfians. Man ka di'w, Bondié tèlman sérié ke i sav lè nou ka atann an bagay. I sav. Mé fòk nou aprann ni plis pè ki bagay-la nou ka mandé a. Si nou ni plis pè, nou ka wè i ka vini. Mé lè nou ajité, nou pa pé ja wè'y. É Bondié pa okipé sa, pa ba'y bon lidé. Mé alò, kon ou ka gadé, i ni an moun ki ba pwomès, nou sav aktièlman sé ki moun. Nou konnèt li, nou ba'y lègzistans nou, é nou sav, kòm nou ba'y lègzistans nou, nou ni dwa a sa ki ka patisipé an wayòm li. Sé an privilèj nou ni, paskè nou sé ich li. Épi anplis, nou ka fè'y konfians paskè nou sav i pa ka manti, i sé lavérité. Donk, nou pou aprann ka grandi andidan konfians-lan, i sé lavérité. Bondié di Abraam, kité kay ou. Abraam sav sé pa nenpòt ki moun ki mandé'y sa, i sav trè bien ke sé Bondié ki palé épi'y. I pa tann vwa, mé i sav, sé sa Labib ka di'w, i sav. Kòm i sav, ou sav sé Bondié ki di, i sé pawòl li, é i sé pawòl-la, sé li ki di tou sa ou mandé, i ka ba'w li. Kòm i di tou sa ou ka mandé, i kay ba'w li, alò ou sav i kay ba'w li. Pa chèché piès pwoblèm épi kò'w. Pa chèché èsplikasion pou di, a, kòm man ja ni an sèten laj, man pa kwè Bondié ké ban mwen sa. Non. Labib kay tèlman lwen, poutji i mété Abraam té ja avansé an laj, épi Bondié rivé ba'y an ti manmay. Sé ke i lé koubaré nou toupatou, adan tout èskiz nou ka chèché. Pou nou pa twouvé piès èskiz ankò, pou nou ka kwè senpleman. Ès ou ka wè? Bon, lè doktè ba'w an diagnostik, sé nòmal. Mé ou, ou ni an lòt diagnostik ou ka atann di koté Bondié. Kisa Bondié ka fè? Sé sa ou ka atann. Sa i di a, mé Bondié ka fè an lòt bagay. Mé sé pa paskè moun di'w sa ou ka kwè. Fòk ou menm ni pwòp kwayans ou, pwòp konfians ou. Paskè yo rakonté an istwa konsa, man pa sav si vré, si vré, mé kanmenm, i ka montré an anekdòt. An moun té diabétik. Épi, i ay di an lòt ki té dyabétik. Bondyé géri mwen, épi man kité médikaman-an tonbé. Mé i mò. Lòt-la ki kouté'y la, i rété vivan. Lòt-la ki kouté'y la mò. Paskè i kouté lòt-la dapré èkspéryans li. Mé li, Bondyé pa té di'y kité médikaman. É i pati. Ou ka wè, fòk nou aprann, si an mirak fèt pou yonn konsa, i pa ka fèt menm mannyè pou lòt-la. I ni an lòt bagay. Épi, fò pa nou tonbé an dé rézònman, poutji Bondyé ka kité mwen lontan konsa. San pa antré an sa. Sé, nou abityé viv konsa, édiké konsa, nou sav nou sé jij Bondyé. Jou papa kay vini, papa kay vini, ké géri mwen. É i sèten, mwen ka pran an ègzanp. An moun ki ni an pwoblèm. I ni an pwoblèm, i pè. I toujou pè tout bagay. I pè tout bagay, tout bagay i pè. É i pé ni an bagay i ka mandé Bondyé jéré. Ou sav pou Bondyé aprann li pa pè, i ké oblijé kité'y pasé anlè bi a'w la, pou i wè i pa ka mò, i pa mò kanmenm. É sé la i ka jéré, i pa ka pè ankò. Mé si Bondyé jéri'y san i pasé anlè bi a'w la, i ké jéri'y, mé i ké toujou ka trennen lapè la dèyè'y. Èskè ou ka wè? Mé lè i sòti anlè bi a'w la, i ka wè i lévé, i ka wè man pa kay pè ankò. Paskè la man sòti a, man viré, man pa mò, man pa kay pè ankò. Èskè ou ka wè? Pou Bondyé jéri'y di pè la, ében, i pasé anlè bi a'w la, sé pi pa té pè ankò. Mé i pa mò. Ou ka wè, bagay-la tèlman konplèks, mé i fòmidab an menm tan. Ou épi mwen, nou ka aprann fè Bondyé konfyans. Nou pa ka wè'y. I ka di anlo pwomès. Nou pa bizwen wè'y. Paskè i pa dèyè, i pa dèyè tanp-lan, i andidan. Kòm i andidan la, nou pa bizwen wè'y, i ja la. Èskè ou ka wè? Délè lè nou ka priyé, nou ka konprann Bondyé i lòt koté-a, épi nou ka mandé an bagay. Sa pa vré. Sé an mannyè nou ka pansé, mé i la. Kòm i la, lè man palé, i ja tann toupré, i ja tann, i toupré, i pa lwen. Èskè ou wè? Èskè nou ka réyalizé Bondyé ka abité andidan nou? Mésyé, mésyé, mésyé. Bondyé ka abité andidan nou. Alò, mwen ka di sa an kréyòl konsa, mé lè ou ka anbété'y, fò pa ou fè sa. Fòk ou ka alé silon koumandman'y. Épi tout bagay ka maché byen. Èskè ou ka wè? Ou ka konprann ki mannyè fwa-a yé? I la, nou pa ka wè'y, mé nou pé tann, nou pé ni an konviksyon, mé nou ni konfyans kè i pa kay janmen twonpé nou. I pa ka twonpé nou. Nou pa sav ki mannyè nou kay fè, mé é chak moun-lan, i ka travay épi chak moun-lan diféraman. Donk, mwen pé pa di'w konsa, fè kon mwen ka fè a, paskè ou pé fè konsa, i pa ka maché pyès. Piskè mwen sé mwen, é ou sé ou. Mé antouka, mwen aprann, mwen aprann, mwen aprann, mwen kiltivé, mwen ka kiltivé konfyans-lan andidan'y. É mwen pa ka konparé'y a pyès nonm anlè latè, paskè mwen ka sav sé li ki lavérité. É kan i di mwen an bagay, menm si i poko fè'y, mwen ka atann. É i ni an koté i ka di'w, si la réponse tarde, attends-la. I pa mété mont bò vèsé-a, i pa ni pyès mont, pa ni pyès kalandriyé. I di'w, attends-la. I pa di'w jou, attends-la. É paskè ou ni tèlman konfyans kè ou ké, afòs ou ni konfyans, ou ké wè'y réyalizé. Amèn. Ou sa, ou va sézi sa mwen ka di. Donk, asou tout plan pwofésyonèl ou et cetera, si ou ka santi i ni an opozisyon, si ou ni an mannyè opozisyon, ni an mannyè ou ka santi sa, ou ka santi ou ka goumen twòp, ou ka goumen twòp pou sa. Ou ka santi sé an opozisyon ki la. Mé lè ou koumansé brizé, ou pa bizwen fè anlo lapriyè, mwen ka di'w ki mannyè mwen priyé. Mwen prédi an jou, mwen di dyab-la konsa, adan ti lapriyè senp, man fè anlo dlo magout. Mwen di, tout lajan mwen té pou ni lè mwen té pastè, ou ké ladjé'y. É mwen fini épi sa. Épi mwen koumansé wè anlo bagay, lapòt ka ouvè. Èskè ou ka wè? Paskè pétèt lè man té pastè, man pa sav i té ka tjenbé tout bagay mwen. Mé lè man di sa, man santi kè ni an ti, bagay-la pati kon an ti niaj, kon an ti lafimen, épi ka disparèt. Ou alò lévé lè bon maten, ankò an ti niaj anlè bagay-la, épi lè solèy-la rivé, ankò bagay-la ka pati, sé konsa. Man èspliké'w li. Épi man santi tout bagay-la ka koul. Man pa fòsé, man pa goumen, bagay-la ka alé an ti manniè trankil. Donk, ou fè opozision-an tonbé. Èskè ou ka wè? Paskè man sav, moun-lan ki dèyè pwomès-la, sé li ki édé mwen. Man ka konté anlè'y, menm si man sa fè dé bagay, mé man ka konté anlè'y. Man ka konté anlè'y, man ka sav i kay édé mwen, é man ka apiyé anlè'y. Man pa apiyé anlè savwa mwen, menm si man ni an savwa, man pa ka apiyé anlè'y, man ka apiyé anlè'y, toujou apiyé anlè'y. Pou man pa santi kè man sa an prélè, épi man pa ka wè ayen ka fèt. Alò, man simyé toujou konté anlè'y. É sé konsa Abraam pati. I pati pou alé an koté i pa té menm konnèt. Mé lè Abraam ka pati, Abraam ka mété tout ti zafè an òd, mé i ka konté anlè Bondyé, i ka gadé, i ka maché, i ka maché, i pa té ni, si sa zòt ni anlè pòtab-la la, man konn koté ka montré'w chimen-an. Ou ni an koté ka montré'w chimen anlè pòtab-la, ki moun ka kriyé sa? Hen? Wè, i pa té ni GPS, sé Sentèspri i té ni. Alò, i ka kondui, i sav sé pa la pou i pran. Ou sav, lè ou ka aprann rèsté, ou ka rèsté tèlman dépandan di Bondyé kè ou ka twouvé chimen'w. Amèn. É sé la nou ké konkli pou di'w, rèsté dépandan di Bondyé. Aprann, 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 aprann. Ou pa ka konprann, sé pa grav. Mé ou sav ou dépandan, épi i ka montré'w chimen. I ké montré'w sa pou fè, i ké montré'w ki manniè pou fè, ki désizion pou pran, sé konsa bagay-la ka fèt. Amèn. Ében, Bondyé, sé pa lafwa ou ka alé, mé i ni anlo, é sé man kay ba zòt lòt lè rèstan, lòt dimanch-lan, paskè i ankò pi long ki sa. Épi la, nou ké wè adan ki pwofondè i ka mennen nou. Ében, Bondyé béni zòt, épi pastè, Bondyé béni tout moun. Alléluia. J'ai béni Dieu, alléluia, pour la parole. Amen. Dieu nous a fait du bien ce matin. Amen. Vous êtes guéris en ce matin. Les cœurs sont guéris. Nous sommes contents. Nous sommes dans la maison du Seigneur. Alléluia. L'Éternel, il est grand et j'ai béni Dieu pour ce bon moment et sa parole en ce matin par son serviteur. Il est digne d'être loué et j'ai béni Dieu. Mèsi anpil ankò, Pastè Jean, que Dieu te bénisse richement et continue à fortifier et grandir ton ministère. Alléluia. Que l'Éternel Nous voyons comment les choses se Dieu.